Azul fell-ak, a Mass Saḥi Ɛezdin. Azul a Saɛid, ɛeslama-inek, Saɛid Terwal. Atmaten, tiyessetmatin i ɣ-d-ittwalin, azul d aḥmayan fell-awen. Yid-neɣ amedyaz-nneɣ d ufiluẓuf-nneɣ abaḥan, win akk i tḥemmlem, win nessuturem irkelli, gma-tneɣ Ɛezdin Saḥi si taddart n At Ɛli Wulwel. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen irkelli, ula nekk ḥemmleɣ-ken, mreḥba yes-wen. Ass-agi, mbeɛd mi d-nemmeslay tikkelt-nni iɛeddan, teslam-d isefra-nni-ines, ass-agi newwi-d asafar nniḍen, ad d-nemmeslay ɣef tayri. Ah, tayri, voilà. Tayri tella d ayen yelhan, d ijeǧǧigen, d leḥmala, d asirem, akken i k-yenna daɣen, yenna-k Aragon, dans d'autres cultures, Aragon c'est un Français, yenna-k, il y a pas d'amour heureux. Donc, même dagi ar ɣur-neɣ yella ccɣel-agi, donc, nekk skelseɣ-d akka asefru s teqbaylit, même si walfeɣ ttaruɣ kan akka s tefransist, akka xeddmeɣ akka tikwal ttakkreɣ-d akka cwiṭ quand même. Netta akka s teqbaylit, xedmeɣ yiwen usefru s teqbaylit, ur sxedimeɣ ara le titre. Nniɣ-as, nekk yid-m nedder am allen, di tmuɣli ttemɛawanent. Lebɣi-nsent dima yiwen, s yiwen uẓar i ttagment. Akken i ttrunt imeṭṭawen, akken i ttakint i gganent, xas ma llant deg yiwen wudem, d lmuḥal ad mlilent. Mi ara d-tecrureq tafat, s ccbaḥa d ijeǧǧigen, amzun d lmalaykat nettemseḍsa zhan wulawen, kul mi ara ɣ-d-ibrek teswat, d tameddit i ɣ-d-iqublen, ad nemdel ṭṭraq s nnehtat, d targit i ɣ-isduklen. Voilà. Tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Teslam-d i umedyaz-nneɣ ameqqran, gma-tneɣ Ɛezdin Saḥi. En toute modestie. Ah, ouais, bien sûr, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ihi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa widak akk i ɣ-d-ittwalin.